Kan chairman thanh ning tein ka len ka kai la la ka len ka ṭum te la ti kha hmasa bik ah van chim ka duhmi si. A hmasa cem nawl ngaitu ah kai cang lai. Bible ca rel ka duhmi Salm 23 kan zapi kan baihatmi si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. A pahnihnak i rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hra a pakhatnak in ka rel ding a si nain caang khat in rel ding si nain a rel ding a tam tuk lai caah khan a donghnak lei lawng ka van rel lai. Dal hlei caang 17 in ka rel lai. 72 kha thanuam ngai an rak kir i Bawipa nangmah min in kan ṭhawl hna tikah khuachia hmanh nih kan nawl an ngaih an ti. Jesuh nih a leh hna i Satan kha van in mimtlau bantukin a tlak kha ka hmuh. Ngai hmanh u, rul le tlangngaikuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah zeihmanh nih an ti kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhalo nih nan nawl an in ngaih hna caah khan i lawm hlah u, vancung i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm u, tiah a ti hna. Tutan CBC USA mino nih nan tuahmi conference ah phungchim dingin nan ka fial caah tampi lunglawmhnak ka ngei. Thaizing zongah workshop ah paper pakhat kan ti hnga maw, topic pakhat present tuah ding in nan ka sawm i kai lawm. I tutan in nan tuahmi hi ka lung chungah phundang ngai in ka tuar ve ka ti lai cu. Mirang ve mirang te nih ka feeling ve ti bantuk khi si ve lai cu, ka feel ngai. Zeicahtiah kum thong hnih le kum 12 lio ah khan Dallas ah nan rak tuahmi pungsan kha ai dang ve. Cu zong ah cun kai tel le kan i nuam ngai hei ti ko usila a tawinak in. Cun makha lio khan tuchun ah sachal he zong kan vai ceih i minung thongkhat hrawnghrang nih kha vei in online in kan zoh. Cun nikum tu kha nan van let deuh vak i region in nan van ṭhen i kei kha vei ah Atlanta, Georgia kal ding ka si. Georgia ka va kal ve. Nikum belte kha tlawmpal a ummi cu nikhat lawng cawnnak a si i a zan in a rami pawl kha an thaba tuk i kan cawn lio in an ngu viar i makha belte kha ma hi hi vei zan hi cu rat ti lo a ṭha maw, zing lei ah kan ba tuk ka ti. Cun mino pawl hi ṭiokap holh in ka van hman si ahcun a reng reng lo ah mino pawl hi a reng reng lo ah vei zan i i lo nan hmang cu chun ah hin ngut thlor i ngut i zan i i lo nan hmang le hi hi ai kaih lo vei ca ahcun mu vei conference caan ai kaih lo le hi tu hi dah kan tuah hnga ka ti le tutan ah nan van thlen i ai rem ngaimi cu kan dihlak tein kan thong ṭhan. A min zong kha conference nan van ti. Hi kan tuahnak hmunhma tu hi cu kan tuahnak hmunhma le kan tuah ning le kan meiceu le kan microphone le kan ṭhut ning tu hi cu vulei cungah a sang pawl kan si ko lai. Hi cu aho paoh nih an ti cio la. Kan campus te hna a va ṭhat ning, kan zumput te hna a thian ning hi amak ve ve. Thailand nih a rak kal hmasa cem pawl ka chip Laimi pawl nih zumput ah an zun zang zung ngam lo le a kam rumro an zun zun ti ziah nan zun ti a thiang tuk le ti hna i a thiang mi si sual an ti ti phun in atu a kam hna zun ding khin a um le ka kha a thiang tuk. Kan ihnak zong a ṭha kai, atu i auditorium kan hmanmi zong a ṭha bak mi si. Kanmah he kan i kaih le kaih lo tu a biapi ngaingai. Atu na an chim bantuk khan mu kanmah hi kan niam deuh vak sual maw, a khumpawng na a kunza na kan chaknak ah kan buai tuk sual maw, hi campus ai kaih lomi kha cu kumpawng le kunza na ka khai la le khai ni na ka hmawm la timi tu kha cu tu za thaizing hrawng kan tuan deuh ah tlung u law ṭha deuh. Ca tiah cun hmailei an kan sin ti sual la lo, hi tuk ṭha kan hlang kho ti sual la lo. CYO pawl nih an tuah hi cu vawlei cung theih in nan hei cawng mi va si ko le a theih zong nan theih viar mi si ko le thangchiat i ka chim duh bia si lo. CYO nih an tuah le a khawngsawng pawl, a leader pawl, upa pawl cu an za ko e. Sihmanhsehlaw an in sawmmi hna pawl kha sikan nan nei ti lo le mah duh paoh na um le kumvui hi kha tuah ti hlah u ti kha caan pek hna ti kha vawlei nih an theih le mu kha kha cu nanmah nih ka chimh chin mi si le cucu an a CYO kha ṭhat lo bia si lo. CYO civui a rami minung nih khan kan i tlak lo kha hmun ma kan i tlak lo le Lai lei hrawng ah kha bantuk a tuahmi kha cu Lai lei Hakha i assembly hall hrawng i tuah ding lawng khi si. Thantlang i ke vei lei phut lakah tuah ding hrawng kan si le cucaah cun kha bantukin kanmah zong kan um ve nak hnga lo tutan ah hi tluk ṭha in CBC USA nih training tuahnak ah mino training tuahnak ah phaisa tampi liam in an tuahmi thil ah hin kei hi kai tlak maw tlak lo ti kha ruah ding si. Na duhnak pawl cil chak ding zong si lo. Cun khoi atu nai te zong ah khan nu le pa zunzunnak zong tha tin rel ta u. Nu zunnak na maw va lut ci tlai u ci tha te rel ta lo phuduk ti na va luh si ahcun security in an tlaih hna la thaizing an kuat ko hna la kha kha ca khan kha zong kha pumpak cio in ruah ding si. Kei hi hi campus a ṭhat tluk in kai tlak ve maw, ka niam deuh sual maw, ka kunza hna hi vei mi nih an rem lo sual maw ti hna. Cun pahnihnak ka van chim rih la, kan hawl hi pit dih, aircon tangah kan um le nan nih dih cun nan ruahnak a lai lei thlam cung chawnh khin nan i chawn le nan au ciammam a um cang maw ti khi dihlak tein kan theih dih caw nan khaan vialte ka. Cucaah cun kan khaan hi din te holhnak a si ti thei u. Din te nan holhmi kan theih viar ko cu. Vei lai le au khan au hlau timi kha vei cu zong cu vei biahram thok ah van chim ka duhmi si. Hi tluk ṭha, hi tluk ai remmi a nuammi campus ah CBC USA mino nih nan tuahmi hmun ah cawnpiaktu hna kan si ve mi hi kai uang ngai te. Keimah pumpak in kai uang ka ti tikah uan tharnak le kap si loin ve ka kung kung ka zu ka thei ti lai ti kawl cun kung ka zu timi kha ma cu chim ka duh. Tutan ah ve khuaruahhar thil pakhat ka van hmuhmi cu a si tiah cun DC lei mino nih hlan remh lai an timi ah khan kan hawikom dawt mirang nu te pakhat ai tel. Makhanu kha ka van hal tikah an pastor pa nih chimmi cu a hmet lio tein Sunday school kan sinah a kai i holh an leh piak lengmang le atu tiang hi zei bantuk activity zong ai tel ai tel peng ati. Makha kha Khrihfa kan rian cu si ko cu. Hawi sawm kha si ko. Hawi sawm loin maw Jesuh ka ton lai tiah dawh hlaphuahtu pa nih thi kha makha hawi sawm kha kan rian a si le atu ah hin DC nih cun pakhat an sawm khawh ka mu. Tha tein Sunday school Laimi lakah a kai le atu tiang ah hla remh ve cu, Lai hla te remh ve cu. Kawlpa pakhat Malaysia hriphi pawl hi thlacam an cak tuk le tuan te ah America nan phan an ti le hriphi a lut an ti. An ka chimmi aman le man lo ka thei lo kha kha. Cu phun cun DC a ummi mino pawl nan cak tuk le thla nan cam le Pathian nan zumhnak a fek tuk le khanu kha Khrihfa nan cantermi zong kha zei kan ti lai, nan rianṭuannak a ṭhawng ngaingai ti lang a dang pawl zong i zuam cio kan i zuam cio ve lai. Mah kha kha Khrihfa kan rian a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Salm 23 nan bai hat viarmi si. Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Salo Haling nih a kan chimhnak in ka theih ve mi si le hi ka thei tuk ve lo khi a sullam hi. A ngaingai tiah cun Salm 23 ai thoknak hi Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si ti hi si lo. A Mirang holh le a Hebrew holh an chim ning ahcun the Lord is my shepherd ti si ko. Bawipa cu ka tukhal a si ti bak a si. Sinain sa David Van Bik nih a kan lehpiak tikah Bawipa cu ka tukhal a si ti cun Laimi nih tu a hmu lomi hna kan tam tuk la. Tu hi zeidah a si ti zong kan thei la lo. Khi India ram kam i ummi ṭiokap minung le bang nih cun tu a hmuh zong kan hmuh bal ruahnak hmanthlak lawng kan hmuh caw ruahnak lawng in kan tuak lengmang tikah tukhal hi zei si ti zong kan thei la lo ti kha a phan tuk tikah a hrilhfiah cia a fianter cia le Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si ti cu the Lord is my shepherd ti bak a si ko mi kha la ṭha. Amah belte kan bai viar nain theih ding a ummi cu Bawipa cu tukhal si hmaan kan tukhal sinain kanmah hi teh khalh dingmi tu kan si maw si lo ti kha biapi cu. Bawipa cu kan tukhal si ko lai sinain nangmah kha tu na si lo cun an khal kho hlei la lo cu. Tu nangmah kha dawh na si ve hau cu. A bawipa kha cu tukhal si peng sinain nang tu kha meheh hna na si ci ce dah cun ai tlan khal khawh la. Meheh cu ai ning deuh rih aw canghngia hna na si ci ce dah cun Bawipa cu ka tukhal si ti peng manh lo canghngia cu zeitin an khal kho bal lai lo cu. Nangmah kha dawh meheh tu taktak na si hau cu. Cucu kan nih kan thei tawn lo le Bawipa cu tukhal a si kan ti le ve hong kan khal seh ti rumro kan duh nain kanmah kha cu meheh kan si mi dum ṭam ah heh kan vak ṭung auh khawh loin meheh cu ve avan avan ṭhat ve nak cu hramh kip khi ei dih. Kanmah zong ce tu si ne mam lo meheh phun mi dum kip le mi ra kip va kam hren awk ṭhalo i um i khakha biapi deuh mi si. Kan tukhal a sinak dingah kanmah kha tu kan si hmasa hau. Ka hawipa Falam pa nih a ka chimh cu Falam peng ah khan centralization an rak hman lio ah khan khua pakhat ah Bible sianginn chuakmi pa pakhat kha pastor tuan an fial ti. A va kal le kumvui a report a van pek i minister council i report a van pek tikah khan a umnak khua sun ka dang diam ah a vai thial ti cu. Zei ruang ah dah ma cucu kan kan in umternak khua um loin ka dang ah na vai thial tiah khan minister council nih Kawl holh cun thu chen hal ciammam le A ti ve mi cu va va um tiah nan ka tinak khua kha tu lawng te pen sila ti na lakah meheh lawng te sila khal aw kan tha bak lo ti si kai thial diam ko ti ti si ca. Minung hmanh nih cuti kan ti tikah kanmah kha tu dirhmun i dir ve lo i meheh dirhmun ah kan dir cenghngia dirhmun ah kan dir cun a zei ti cun dah kan khalh khul lai? Tu timi hi mirang te nih characteristic an ti. Characteristic pilpit cungah hin mirang holh kan thiam lo he zual chin lengmang la. Tu nih a ngeihmi tu sinak te khi um ve cu. Tu cu a khaltu a duh ning tein a kal cu. Tu cu chimh an ngai a tawinak in cun tu cu nawl an ngai. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hmanh kha vailam cung an tah dingmi raithawinak an hman dingmi tu fano te tiah hlan phuah khi Isaiah cauk chungah um khi. Kan hawi le Mizo pawl le bang cu beram no an ti cang ahcun maw tu khi beram an ti le beram no ti cang ahcun a sullam theih pek theih lo pek ah lam viar si ko. Kha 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 tufa nih a ngeih dingmi a zi a chin qualification kha nang le kei nih kan ngeih ve lawngah Bawipa hi kan tukhal a si ko. Cu qualification ngeih ṭung loin Bawipa kha tukhal si seh ti peng kha a si kho hlei lo. Cu tu nih qualification a ngeihmi lakah hin a Bawipa nih a hruainak a si ahcun a harnak zong a tan. Bawipa nih kal ko sih a ti si ahcun a thuk bikmi muihnak horkuang chung a kal zongah zeihmanh ṭih lo cu. Kannih cu Khrihfa kan vong si i thil har kan van ton poah ahhin dawkaw aye kei hi thla ka thlacam ka der rua kan ti. Kanmah le kanmah kha kawl cun kan i seih chiah ti lo. Kei thlacam maw ka der hnga, ka pa maw thlacam der hnga, ka nu maw der hnga, asilole nizan ti ni ah maw sualnak ka tuah hnga ti khan kanmah le kanmah kan i seih chiah ti lo le a thuk muihnak horkuang cu chim hlah, a ceu vutvat mi hmanh kan ṭih cang cu. Laimi hi he ti a humham mi hei zei ka ṭih lo e chuak lo kan i tong la timi pakhat hmanh ralṭha mi an um lo ti si cu. Hakha khua khi vei kanmah Hakha Thlantlang lakah cun ralṭha cem ah tiah kan ruah hna le Pidawta hrawnghrang dawrthar hrawnghrang e a duh paoh chuak ka kai ṭhua la timi vialte khi kawl in hei gong tiah cun an dai viar ti dawh si cu. Lai holh lawng an ṭih lo le kawl holh cun ṭih tuk an ti cu. Zeicahtiah cu an ralchia le kawl paoh an ṭih vial hna cu. Cucaah cun Indianapolis hrawnghrang, Dallas hrawnghrang i zuri ka nu chuak law ka pa chuak law timi vialte khi palik awn ti timi vi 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 timi ten the ca an zam ṭhat hi. A ralṭhami tham nih cun sangun oina ka chim cu palik pa he kan i tong le tlaih ah ka tim le ziah tlaih na ka tim zeidah ka palh na mah ka tlai ti kha kan i ti bak ko ti si cu. Cucu dakaw ralṭhat si cu. Cu si lo i mah ve vei nau le hna vuak peng ṭung chungkhat pawl ti van ka suah pawngkam bak ah ti thawl um ko mi ti van ka suah ti khi ka um bi bak van fialter a cui palik ti ngang fawn khakha tu pawl i an ngeihmi qualification si lo. Pathian ca ralṭhatnak a ngeimi a thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lo. Tu chim an ngainak cu cu si kal u sih a ti hna ahcun zei bantuk paoh in kal cu. Kannih cu tikhan kan um tawn lo. Joel Ling nih khin ca ṭial i a hmaan hnga maw ka ti oh ka ti sinain a ṭialmi ka chei chim ko ning lo. Nu pakhat nu nih zan ṭim lai ah mifir a ra le zinglei suimilam pakhat ah a ra le cucu cu mifir pa cu ti le ah thongh ciammam le tengbul in thongh le a nu zong ka cuk ṭhawng cu si lo. Kha ka mifir pa kha amah le mah ai thei ti lo ti si. Khi unconscious a si le avan palik au hna le palik nih an tlaih le an i lawm tuk an ti. Ah hi mifir hi zeitin dah na tlaih khawh ti si le palik bawipa nih sakhan hmu pa nih hi pa hi voi tam tuk tlaih kan timh cang le a vak lengmang le palik pawl vuak lengmang hna le hitin man ai thup lengmang kan tlaih khawh lomi si cu. Cucaah cun na tlaih khawh caah vei upatnak upatnak ah nangmah upatnak ah rawl dum ṭinak kan tuah la an ti le rawl dum ṭinak tuah piak ti si cu. Anih nih khan zei thei lo in e ti sawh ko le an kal le kha rawl kan ei la ti rawl ei hlan ah na tlaih ning kong ṭha tein van kan chim ta tiah ti ti si. Ah ka tlaih ning kong cu ka tlaih sawh ko cu te ka thongh sawh ko cu te ti si lo, a sining te kha chim lo si ko cu ti. Ka ṭih deuh e hi bantuk kong chim cu mi hmai bia ka chim ka thiam lo le ti si le hei chim ko a sining te kha tiah ti le sining te cu oh sining te si ka chim ko la ti le oh zan tim lai ah Cun suimilam pakhat hrawng hrang cun innka van hon le hong lut le ma hi hi vei kan pa i ko kha ka thei ti lo le zan tim ah hla kan pa hi tluk tlai hna i suimilam zinglei pakhat hna i a hong lawi ka ti le ka thong buk ko me cu ti ti sa. An pa a rel ruang tu a ve a rak thah khawh kha si ca, a rak thong khawh kha mu. Mifir sela ka zam ning mak hnga ti dawh si ca. Kan Laimi hi ka ruah tikah hin kha bantuk ngawt kha kan si tin ka ruah. A bikin mino pawl hi mu thil kan tuah khawh ko ding zong hi kan ṭih hu. Cu kan ṭih hu mi nih cun atu i kan chimmi harnak kan ton dingmi a thuk bikmi muina khorkuang chung i kal i Bawipa he kan ṭih lai lo timi nak nakin cun a fawi deuh nakin phiat dan in kal ko sih ti hi kan duh peng. Kan khua ah nu pawl mirang ca kainak khi ELS an ti rua ka ti. Khakha vei nih Burma Center pawl nih alakan in kan pek cu an huam bak lo. Cu alakai cawn ning cu nak cha in cun mi pakhat pa auh i he ti i kalpi i holh leh piak peng kha an duh. Form hmanh hi phih nak form phih zong kan in chimh hna la ti zong ah a cawn kan huam ti lo. Le cucu Laimi kan tha thutnak a si. Laimi san kan tlaih ti lonak a si. I nu pawl nih an huam ti lo tikah mino pawl nanmah tal nih nan huam i kan Laimi hmailei ah a kan hruaitu ding nan kan dirpiak lo ahcun atu i sining te hin nan nu nan pa le hna kal ding te kan kal si ahcun Mirang nih an kan nehsawh peng rih lai. Kan in nehsawh hna ti an chim bal lo cu. Sihmanhsehlaw kanmah zong nih kan nehsawhmi hna khi kan in nehsawh hna ti kan chim bal lo cu. Kan lungchung tein dawh kan nehsawh peng hna cu. A zoh hmanh khi zoh lo tein a ngiat in dawh kan ngiat hna cu. Mirang nih a zoh zong kan zoh ve tak lo cu. A ngiat te khin dawh an kan ngiat cu. An kan ngiat i a za cang an ti an dawh an kan chimh cu. Kan umnak pawngah theikung pakhat a um. Amah lawng in ei awk a ṭha lo. Mirang pawl an rak zoh i ei ding lo ah an rak relmi si. Kan nih nih cun kan lawh ciammam le he tiah makphek le cite kan i hnuk le kan ei ciammam le a thaw ngai khin kan theih le a thawt zong a thaw tuk lo cu asinain a laka hmuhmi thil kha cu a pa mai tiah he kan khiah cu an kan ngiat ziar le kai ti hlah u tiah an kan ti cu. Cucu ka hei chim duhmi cu direct pin an kan ti lo le an kan ngiat lengmang mi thil ruangah hin atu ah an kan nehsawhmi hi ka lung a fak tuk le ka tinak kai si lo. Asinain anmah ram i kan um tikah anmah bantukin thil kan tuah khawh ve lo i phundang ka chim si ahcun a system chungah kan luh ve lo i a lai lei ti dan rumro i kan ti si ahcun ai kaih lomi thil tampi um ve. Cucaah cun atu i ka chim lengmang mi tu ka timi lengmang mi zei ruangah dah ka chim ti ahcun tu cu nawl an ngai cu, tu cu chimh an ngai cu, tu cu a tha thu lo cu, hika lei kal si a tinak ah an kal le ṭha tin rawl an ei cu, hika le cun tuah si an tinak ah ramhring lakah a ti si, ramhring lakah dinhmun ti pawng ah a ti si, dinhmun ti pawng ah cuticun pe in kal cu. Kan nih cu dinhmun ti pawng lei kan kal la ti zong ah na ka lei cu ka huam lo, ka lei ka kal la ti khin kan i ti viar cu. Atu ah mino nan si le thil pakhat van chim ka duhmi cu kan khua ah thil ṭha ngai pakhat ummi cu mino nih rian an van ṭuan bakin cheuhra cheukhat hmaan tein an thawh cu. Le ka ka uar ngai te. Kan pa le pawl nih cun lam cawhnak ah an ti, ṭheng cawknak ah an ti le cheuhra cheukhat an thawh duh sasai ti lo, an ṭheng cawkmi hna kang viar rawk hna rawk viar cu. Mino pawl tu nih he tiah cheuhra cheukhat hna van thawh ve le cuticun khakha nanmah lungthin chungah um ve awk si cun nan pa le nawl kha zulh lo a herh ve nak caan kha um ve tiah ka ruah. Cucaah cun Baibal ca pahnihnak ka relmi Luke kong kha a tuanbia ka chim te lai tiah ka ti kha. Minung 12 Bawi Jesuh Khrih nih a thim hna i Luke dal hranak kha rel hmanh u law. A thim tik hna ah khan a hlan kan tein a chimh hna. Cenghlak ah thlahmi tuu run bantukin kan thlah hna lai hi kal u, thawngṭha va chim u ti si. Kan test hna. Va ti u law nan ti khawh si ahcun nan i lawm lai. Cun kan chimhmi hna hi nan theih khawh lo si ahcun kan chimh ṭhan te hna lai ti a kalter hna. A kalter hna i ka van relmi Baibal cacang kha caang 17nak ah khan Bawi Jesuh Khrih nih a chim a van thok ṭhanmi um. Cu caang 17nak ah a chimmi zeidah a si ti ahcun kha hna pawl kha an hung kir tikah lunglawm ngai an timi cu nangmah min in khuachia khuavang vialte kan ṭhawl khawh hna, kan i lawm tuk, hi kan tuahmi hi a ṭha tuk, na nawl in kan ṭhawl khawh hna van ti tikah Jesuh nih a timi cu Satan kha mimtlau bantukin kan sinah a van i lek kha ka hmu tiah a ti. Mimtlau bantuk timi cu a rang taktak in a rat kha ka hmuh ti. Zeicahtiah cun Pathian min in kan tuah khawh ti kan i lawmh tik paoh ah hin Satan rian a rak ṭuan lengmang ti kha theih ding si. CBC USA hi mino pawl kan ṭha tuk kan cak tuk nan ti paoh ah khin Satan kha mim tlau bakin a van i lek ve. Cucu philh lo bak ding a si. Ah, Lai lei mi hna khan nan van neh sawh deuh hna le kan nih American ummi hi kan ṭha deuh a phan ka mi zeihmanh an si lo Malaysia phan ka mi zeihmanh an thiam lo kanmah sin zong um hna hlah seh hla an cawn tik zong ah hin an tlade daw pi nan um thuam zong an thiam lo nan ti na poah ah mim tlau bantukin Satan ai lek ti kha a philh in philh hlah. Cucaah cun a timi cu ngai hmanh u rul le tlang ngaikuang hmanh nan lamh tikah tlang ngaikuang cu a sivai tam tuk cu mu kawl pawl eh, mirang pawl an ṭih tukmi khi rul hmanh nan lamh tikah a sivai nih an in thah khawh hna lo hmanh ah vai lawm tuk hlah u ti rul sivai nan tei hmanh ah i lawm hlah u zeitik ah dah nan i lawm awk a si tiah cun vancung khua i nan min ai ṭial tikin i lawm u ti si Le kannih kan i lawmh dingmi hi hi ka i hon i conference i ka i cucun hla kan sa i ti hi hi lawng hi a si hrimhrim lo. Kan i lawmh dingmi cu kan min hrimhrim hi vancung khua ai ṭial awk bak a si. Tuzan hlasaknak cu nuam e nan theih ve nan nan ti cia ko a nuam ti a nuam tiang lawng kha si hrimhrim lo. Na vancung khua na min ai ṭial taktak maw ṭial taktak lo ti kha nangmah le nangmah kha theih hau. A ngaingai tiah cun atu nai ah ma vei pakhat nu zanṭim i mifir pa thawngmi kong kha ka chim a ṭhawng asinain a rak ṭhawnnak kha a ṭuh si cu a si taktak cu ralchia tuk a ral a ṭha lo nak khan mi mi nih hi hi kan pa si rua ti ruang a ral rak ṭha mi si cu hla nan sa a cung i hla nan sak le praise and worship na kan van sak ahcun vancung khua bak kan lo kan i nuamh ning mu sihmanhsehlaw a leng ah hin te nan nunnak ah cu vancung khua cu a lang maw Paul nih a timi cu kei ka nunnak cu Khrih a si. Sihmanhsehlaw thihnak nih ṭhatnak a chuahpi ahcun nun ko rih hi maw kai thim lai thihnak dah kai thim lai ti kai harh tuk ti. For me to live is Christ and to die is gain. Ti si. Thihnak nih khan thil ṭha chuahpi chinchin. Kannih hi kan nun lio zongah atu ah ah hla kan sak hrawnghrang le hika hrawnghrang kan au le kan guitar tum hrawnghrang lawng i kan i zat i a leng kan chuah tikah kanmah ningpi kan si si ahcun hika lawng tham cu caan tawi tuk pei si cu 24 hours kan nun chungah hika kan sakmi tham cu 30 minutes hmanh tlin tlung lo ma cuka te lawng te kan i nuam i 23 and 30 minutes 23 hours and 30 minutes kha ngaihchia hei ti usala ngaihchia cu sila ai lo cu rethei ngai kan nun tung ahcun hika 30 minutes kha zeihmanh santlai hlei lo a tak ah kan i lawm pakhat nu nih a thongh sinain a ralchia cu ralṭha ngai ah kan rel cu hika han a thiam bak atu ah praise and worship nan thiam ngai le CBC sorry American Baptist Churches of USA zong nih an in sawm cang na kha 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 ṭha tuk. Kha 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 a sami lawng ka ti lo e. Nan dihlak te tuzan ah a rami nan dihlak te. Cun online na kan zohmi mino nan dihlak te. Cu nih cun te praise and worship lawng ah maw kan i zat le a leng ah hin kan min taktak hi vancung khua ai ṭial maw ṭial lo ti hi zeitluk dah na pom zeitluk dah na lungthin chungah um ti hi ruah ngai a hau rua ti hi ka ruat lengmang zeicahtiah cun a kan i lawm a ṭha Jesuh min in kan tuah kan ti tik poah ah Satan hi mim tlau bantukin kan sinah a um peng ko ti hi kan philh lo awk hrimhrim a si tiah ka ruah. A donghnak ah thil pakhat chimh kan duh hna. Kannih Laimi cu nan theih i Laitlang in kan ratnak, kan background le Laitlang kan sining hi a chia taktakmi si. Kan theih lomi a tam tuk. Laitlang in kan theihmi thil hika hin ai dan tuk tikah zeidang cu chim hlah motor nganpi pakhat kan ngeih hmanh ahhin vawlei pumpi ka co cang rua ti ai ruatmi kan si. Zeicahtiah Kawl, Kawlram i kan rak um lio i kan neihmi a tlawm tuk caah a si. Kan ngakchiat lio kan i citmi cu leng ke ke thum leng kanmah hi kan saih chommi leng te bak si cu. Cu citnak in kan vong luat i America nih Honda sorry Toyota RAV4 ti bantuk hna van i cawk i a cung i ṭhut cang ahcun vancung khua hmanh ah mi cung deuh an lam kai ruat in an ruat caah makha lungthin put kha kan mawh lo zeicahtiah cun kan rak tonmi thil ah khan kha bantuk um lo le cucaah hika kan tonmi kha mirang te nih adapt tiah an ti i hika kan tonmi le kan bawa taktak kha ṭha tein kawl pali pawl i ngiah ma ngiah an timi khi Lailungi duai sua amah le a sining tein a kalpi lo ahcun na tonmi thil nih hin an nenh la le nangmah le nangmah na kha nai uah ziar ko la. Ai hi pastor pa lah khah na hi cu 1500 lawng kei cu zarh khat ka paycheck mah ni zaruk pei si cu tiah na ti ziar ko la. Ai hi pa hna hi maw makha lungthin a chuakmi hi zeidah a si tiah cun santlaih lo deuh kan rak si. Mirang pawl cu an rum deuhdeuh, an i tangdor deuhdeuh. An zumhnak a sang deuhdeuh, an i tangdor deuhdeuh. An neihchiah a ngan deuhdeuh, an i tangdor deuhdeuh. Kannih cu kan zumhnak a sang deuhdeuh, mi kan nehsawh deuhdeuh, phaisa a tam deuhdeuh, mi kan nehsawh deuhdeuh. Cucaah cun Greek pawl nih thluachuah an rak timi blessing tiah kan Bible ca an leh i sihmanhsehlaw a donghnak ah kan Bible ca hi Lai Bible ca cun lunglawmhnak an timi hi a ngaingai tiah cun thluachuah hi thilri a si bal lo. Pathian thluachuah hi zeitik hmanh ah thilri a si bal lo. Thilri nih a kan pekmi lunglawmhnak tu kha si. Cucaah cun mi chambau kan si ti ai hngalmi cu mi lunglawm nan va si dah ti tikah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu motor ṭha ṭha nan ngeih te la inn ṭha ṭha a ngeimi nan si ti a ti ṭung lo. Motor nganpi kan van ngeih le ah Pathian nih thlawh kan chuah kan ti. Kan lunglawmhnak tu kha thluachuah si le a motor kha cu thluachuah si bak lo. Kha motor kha na van chiat ahcun nai ṭaih la le thih hna thih khawhnak pei si leh cu. Kha motor kha a bil na pek khawh lo i tazan in cuainak hna pei si leh cu. A motor kha thluachuah si lo i a lunglawmhnak tu kha si. Degree kan hmu kan i lawm aman kha degree kha thluachuah si lo kan i lawmh tu kha thluachuah si caah a ṭap a rammi cu mi lunglawm nan va si dah ti si cu. Cucaah cun American ram kan phak tikah online ah kan zohmi vialte zong nih hong kan ngai hna seh ti ka duhmi cu American ram kan phak tikah thilri kan neih paoh ah Pathian thluachuah kan ti lengmang mi khi rak si loin thilri cu thilri bak si zeihmanh si hlei lo. Lunglawmhnak cu hi thilri nih hin a kan pe kho hlei lo. Mifim mi hna nih an ti phaisa nih mitkuh thawtnak a caw kho bak lo. Na ihphah kha dollar lawng te a chungah benh law ma cu dollar cung bak zong ahcun it law mitkuh thawtnak cu caw kho hlei lo. Mitkuh thawtnak cu Pathian ta a si. Ka lung i lawm seh tiah sui lawng te na khan khat in chia law na lung ai lawm hlei la lo. Lunglawmhnak cu Pathian ta a si. Ka hna ngam seh tiah inn ṭha lo ṭha motor ka ṭha a khat bakin um law na hna ngam lo chin lengmang la. Zeicahtiah hnangamnak cu Pathian ta a si. Hnangamnak, lunglawmhnak, mitkuh thawtnak a ngeitu Pathian kha nang na Bawipa si. Bawi Jesuh Khrih nih a ka khamh bak tiin vancung khua i na min ai tar lawnglawng ah lunglawmhnak taktak cu na hmu lai ti kha donghnak ah chim ka duhmi si. Tampi kai lawm.